Aijja 18 tarík Novembor 2016, cúkkurbare, Arkanor thaim 3 bazde tunor mazé Mongdur uttore Kiyari Ferangor Luti Ferang hoóde yíanor mazé militeri góille góli baade maiyafuain ókkolore beggúlonore góttu ek zagar mazé niyalai niyalai dola goijjé. Ehón arekbar héttu maiyafuain loi loiyaré ekzon ekzon militeri góli góliyaré attiyacar goré, ziyánolla uggúa Rohingya maa héttu basi aiccé, zibár awaz onorá fúniyaré. Ehón ehón taráre emarjensi hondilla hálot gorá foribó de yían fottí zone buzíyaré goríbolla bóliyaré dorhás goijjé. Assalamu alaikum, añárar farar bái endúre hoiddé, añáráre uçánor mazé neelai hoósor, ák gola di atai atai ere añáráre yá gór golai golai zulum gorér, gura gura maiyafuain golai ere zulum gorí gorí ezzon ezzon neele gór bodda ókkol. Añára keéngorí táitam e decót? Añárálla ekká beci dua goijjó. Aññí zulum gorér de entú neeli diyé, cíte cíte amburi amburi. Ó bodda ókkol, añárálla ekká dua goijjó báiyain. Añáttu fadde nuaiyér. Hello, assalamu alaikum. Toi ibá añára kera mane Luti Ferang din fura asé. Ei in ediyar hotá, ze kera Luti Ferang hotá. Assalamu alaikum, rakí, yián fúniyóre de asé, añárálla ekká dua goijjó, añárálla duri. Híanor atrafor aró Hók farar mazé raitta lóti militeri gáçedde. Híin ehón góli góli góror bútore manúic ókkolore beci zulum gorédde, yíanolla tamam duniyat asé de Rohingya ókkolore duar dorhás goijjé ehón ehón.